bản to về sơ sạ thị đập bì tu tiếng bà tê rốt đời cả đi bây chẳng bì phôn mà phây Tổng mạng trình, ôn bà ôn, giúp bà chôn sơ sạ thị đập bì chỗ ruộng bà quốc bà chênh sơ mắt bà thiệp lỡ bình yên xa bà lòng chơi rơ sơ phụ cái sạ thị đập bì tu tiếng bà tê bình yên xa cho chết đánh đào chỉ xa thị rà nạ chỉ phì xa khám ai nâng bình yên xa cho chết đánh đào chỉ xa thị rà nạ chỉ phì xa ôm lê Đại viên sai phụ tốt, vì khai chân đọt khai bật hoa, chạp bình mong đọc bình 30 đề tì, đọc mong mùi 30 đề tì rô xìl, khả nông Facebook page, nẹ bằng xo vên. Rùng vôn thông, xâm rạp bà chạc chơi liệp phi tàng ọc, ruộng miền, mô tô, computer, nâng ả hà rút bà co, mơ nâng thức bạc, chiêng mùi rồi 20% liên riêng. Đã biệt, chỗ ruộng bà cốt bà chênh ấy lên nì, tàm tu rô sáp lệch, xôn mà phay bày, cả rê bà mùi, bàm rồi 20% โซนแปดสับประมุยประมุยร้อยพรำใบประมุยร้อยแปดสับประมุนโซนดับมุยประมุยร้อยสายสับใบโซนสามสับประมุยกัมพูชีนี่สหการเรียบจอมดอยวิชิตสถาน CEO หนึ่ง CEO Master Club อุปถัมภ์ทุ่มดอยโทเนกีไอเกเตอีออนแคมโบเดีย PLC สหการอุปถัมภ์ดอยโทเนกีอภิวัตจุนนบดกรมหุ่นแคมเปญนำโปรเจกต์ ชีดมวยคลังหรืออาศัยแต่งสรงเลือดทนเทียนมนุษย์คลังดามใบโจรวมคอสร้างคุณภาพทนเทียนมนุษย์กัมพูชีออยกันเตะคลังวิชิตสถาน CEO โจ้ตัวสมาคมเซอร์นิสต์มอตตัวกาปนบันดาเลือดวิชิตสถาน CEO ณปารยาบัตรครุบครองพฤติกรรมอันตรายเสือนิสต์ได้มอบสักษาเลือดวิชิตสถาน CEO นั่งตัวบานกาบังบังออยคลายเชื้อบกเล็บปูกายเนะดักนอมปูกาย เนื้อรบซีผู้กายการรบเคยเด็กกระสอบจุกใจปีกำนาดตามระยะปัจจัยไปเจอคู่ขบาลลำดับปีพบโลกแบรนด์สแกนการเรียนอนุวัตเจาะสไนนั่งตัวบ้านจุ่มเน้นเปิดประกอบมวยร้อยเพริโรยการบังบัดลอยเนื้อจุกใจขนมอาชีพนั่งอาชีพกรรมเปิดประกอบการศึกษาบันเทมเลือดจุ่มเน้นพิซซ่าชนพิซซ่าอองเล่จุ่มเน้นคอมพิวเตอร์จุ่มเน้นตุ่มเน้นตุ่มนองนั่งจุ่มเน้นดีเยจีซานเทเรนะการเทเนียการเงียบเถื่อปันตอบปีบันจบการศึกษา ในเว็บบรรจบการศึกษาในวิชีสถาน CEO นิสิตนั่งตัวบ้านจุ่มเลี้ยงชุบบ้านล้อไอ้เพื่อการลงตู้นิติจีเนตตักนอมนั่งตัวบ้านประจมนกปูจีมวยวิชีสถาน CEO ยืงรวมเคลียร์ก่อสร้างทนเทียนมนุกัมพูชีเอาการแต่คลั่งเลือดชะเจียดนั่งชะอ่อนตระเจียดปอดวินบอลไทม์ส้มแต่ตรงตู้รับเลยโซนมาไพ่ใบการเร่ประมุย ปรำห้าปรำโซนมาไพ่ใบการเร่ประมุยปรำปูนไก่ประมูลวิชิตสถาน CEO คล้ายเชื้อปกตะลักปูกายแนะนักน้อมปูกายแนะรบซีปูกาย จ้าชิมิบซัวยงชมหอมดีบ้านคือจิตเซอร์ได้บอกปีวิเชลัยจีซิมซัมกีสไลน์เนียงเชียงชมหอมแห่งเฉียงเทียงเนียงเชียงเรียนในสถานที่ดับปีเอในวิเชลัยฮอนไซส์แอนด์ออนชมหอมจันทร์เรียให้ออนมาปีวิเชลัยบัตุกเยิ้งนะชมเรียบซัวเข้ามาชมหอมจันทร์เซิงไทยจิตเซอร์ในที่ดับปีกอมุ้ยในสลาเบตที่อันตรายจิตติบรัมสกัดบัมเปอร์ขยมกระทากันไปที่เนี่ยบรรทออเวนคือจิตกรรมที่มุดดัลออสำหรับจำนวนเซอร์ในที่ดับปีได้กลมกลมแต่สักซานในเปย์ปัจจุบันได้
ទោះគឺពិតជាមានឱកាសខ្លាំងណាស់ប្រដាល់ជាពិសេសសិទ្ធិទី12ទាំងអស់ដើម្បីបង្ហាញនូវសមត្ថភាពដែលខ្លួនដែរបានបង្ហាញពីមុនមកហើយធ្វើឲ្យយើងនឹងហ៊ាននឹងហ៊ានលើថាមានសមត្ថភាពមួយក្នុងការប្រកួតប្រជែងជំនួសដៃគូរបស់យើងច្រើនទៀតហើយសារតែអ្នកខ្ញុំចង់បញ្ជាក់សមត្ថភាពមួយរបស់អ្នកខ្ញុំដែរអ្នកខ្ញុំមាននៅទៅការគណៈកម្មការដើម្បីវិនិច្ឆ័យហើយដើម្បីស្វែងរកសមត្ថភាពរបស់ខ្លួនឯងថាខ្លួនឯងម
ហើយក៏ជាឱកាសមួយដែលយើងអាចបង្ហាញពីសមត្ថភាពរបស់យើងទៅកាន់ពិភពលោកហើយក៏ជាឱកាសមួយដែលយើងអាចបង្ហាញពីសមត្ថភាពរបស់យើងទៅកាន់ពិភពលោកហើយក៏ជាឱកាសមួយដែលយើងអាចបង្ហាញពីសមត្ថភាពរបស់យើងទៅកាន់ពិភពលោកហើយក៏ជាឱកាសមួយដែលយើងអាចបង្ហាញពីសមត្ថភាពរបស់យើងទៅកាន់ពិភពលោកហើយក៏ជាឱកាសមួយដែលយើងអាចបង្ហាញពីសមត្ថភាពរបស់យើងទៅកាន់ពិភពលោកហើយក៏ជាឱកាសមួយដែលយើងអាចបង្ហាញពីសមត្ថភាពរបស
rồi có dạy đinh ta chỉ sao ông lễ rồi mai sớm bằng hai bít mà tập hiệp bóc bốn bốn tầng ốc nữa chỉ mỗi năng cam thi bên đại bàn to bền. Tăng bìa bụng mặt đai là bao chân chai than tới
chúng ta tự tu ban sẽ đây sẽ lành đó cọ cái bị bong pro quát chân nhẹ mưa thai khi chúng chân này mình tham yên hưởng ở vậy cát láng quát khai chân nhẹ tụm nộp bùm rong không của xa đang khôn nơi khem em quát thở bậc quát tha bà ôn sấy quát tự tu ban ca sẵn sàng cướp chung chơi tự tu ban nở về vậy để nhẹ đất tây miên đang bậc quát tha bà ôn sấy bậc quát chúc chi là không chịu vật con đã tay nhà thôi chỉ bong ra lõ nâng chặt tay khu đó lõ không chịu bật khi nhông. Mà sáng biện đây lõ miên cú priệp ไม่ก็มันเรียนทรัมทดนอกมาเอ็กซ์ตร้าทำไมครั้นเต็กกาเปียเป็นประเสริฐเพียบอวงอายจังคลื้อคลั้นกับบ้านคลื้อละม้อมกับบ้านแคมเปญพนัมปอจี ยำประกาศต้นบันแทน nhôm trong riệp trong cào ở lỗ chừng này giúp trong thêm sáu mươi tiền không mấy anh phong riệp chi bạc cam nhôm bạc ta nét công phong tro cả đảm tuấn phong riệp chi bạc cam mente ai lớn nhỉ thôi nấy kia áp vật chân vật nặng cả sáu cam đó chung anh là tiền còn tro sáu cam sáu hạt kri thôn tối nâng mất sum chỉ mới nâng áp ra cá prạ trăm tập trăm phi rồi phần đó nông mũi năm cầm chế trăm phong đô la cá prạ trăm tay mà phải mua đô la phần đó nông mũi khai thôi nấy kia áp vật chân vật nặng cả sáu cam làm bấy cả sáu cò nặng áp vật sẽ tự kịch song cùng នាំមកជូនដោយវិជាស្ថាន CEO បង្វឹកនិស្សិតឲ្យខ្លាយជាបុគ្គលិកពូកែអ្នកដឹកនាំពូកែអ្នករកស៊ីពូកែនិងខ្លាយខ្លួនជាអ្នកមានថ្ងៃអនាគត CEO Master Club បង្វឹកមកចាអាជីវកម្ម ឲ្យ ខ្លាយ ជា អ្នក ដឹក នាំ ធុរកិច្ច កំពូល ធនាគារ ឯកទេស Aeon Cambodia PLC សាមញ្ញ រហ័ស ងាយ ស្រួល ធនាគារ អភិវឌ្ឍ ជនបទ និង កសិកម្ម ដើម្បី កសិករ និង អភិវឌ្ឍ សេដ្ឋកិច្ច សង្គម ងួន សិថា មាន បម្រើ ជូន សេវា ដក ដាក់ និង បដូរ ប្រាក់ រហ័ស ទាន់ ចិត្ត ផ្ដល់ ជូន នៅ កម្ចី សិក្សា ដល់ និស្សិត ព្រម ទាំង ផ្ដល់ ឱកាស ការងារ ជា ច្រើន កន្លែង ព័ត៌មានបន្ថែមសូមទាក់ទងតាមលេខទូរស័ព្ទ 077-822-088-078 ក្រុមហ៊ុនថ្នាំពណ៌ជាតិ Campaign ជាជម្រើសដើម្បីសោភ័ណភាព អញ្ញាតក្លុបជំនឿសួរដល់បងប្អូនទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាដែលកំពុងតាមដានការឡាយផ្ទាល់ជាមួយនឹងផេកអ្នកបន្តវេនវត្តដល់ជប់គ្នាសាយទៅថ្មីម្ដងទៀតហើយជាមួយនឹងកម្មវិធីអ្នកបន្តវេនតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលវាបងប្អូនមួយចំនួនឆ្ងល់ថាកម្មវិធីអ្នកបន្តវេនគឺជាអ្វីចាញ់ថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងបញ្ជាក់ឲ្យកាន់តែច្បាស់កម្មវិធីអ្នកបន្តវេនគឺជាកម្មវិធីមួយដែលបង្កើតឡើងដើម្បីផ្តល់ឱកាសឲ្យប
tới nơi bình dịa xa bay khô khô khá nhớ cứ các bộ cô bà chơi trở xa thiên nạ chơi phía xa khám ái các bộ cô bà chơi trở xa thiên nạ chơi phía xa ổng lễ nâng cá và lõng cho ra sơ phụ cái tu tên bà tè hai dân còn mình phải đai nơ mà chàng ổ bà thơm các vị thi để tăng để con thô các vị thi đạp bằng tàu vến ở bên tầm nào các bộ hồn bộ đó phê nì xong thay nhầm nó con đó thủ nì kia ai cả tế ion kèm bộ điên thì ở xí rồi hát nghi xuống nâng toàn trật chưa bật toát xong thay nhầm nó con đó thủ nì kia áp hiệu vọt cho được bọn nâng cả sẽ kém cứ chưa thủ nì kia rốt con tôi đó kèm áp hiệu vọt để xài cả sẽ kém ta là dạ cái bắt đó ở nơi tiết nông ạ tra cả bạc tiếp xong rốm nâng đó cả sẽ có trên nhạc phần lất nhạc cốt công thiết cho cả sẽ kém rốm hôn cái chân này nâng nóm trình tổng số ông con đó nguồn xịt thế miền bầm đá chun sẽ vào đó đạn nằm bắt đầu phát rồi hai toàn chất nằm bắt đó chun nơi cổng cháy sắc xe đó sắc năng lịch sật nâng chỉ trong các số ông con đó campaign tham quan chia đầy quan tôi ai cao vị thi được nói ca giang nổi lồn chà thay nít bắt chưa bị xe mình tay đại ban một chút phải kể chôn dân tổng pi lúc đại số tài chia nhẹ khăng tổng pi nhẹ phòn đại chẳng nhẹ khăng ba khăng từ lâu bắt thiên là bắt bao giờ nó cứ ta cái ta chung nhìn cốc luôn mình để chặt kém bắt đó hoặc là ở với khác đo sống cùng chuyện.
Một nâng ai phụ nâng bí nhạc thua ca bác sai tên nâng vật thiên bác xô mai phụ nâng bí nhạc thua ca nâng nông khuôn chứ mốn sần. Chà xô mốn nâng nông khuôn chứ mốn. Chà chứ bật thông nâng khuôn xông an nhạc đồng áo cái cổ rục nâng chùm rượp xua tật đo bóng sợi. Đã chỉ nâng xâm rộp xâm rộp nâng ngay ní đại cư rồi bỏ rụ nâng khuôn. Rùm tăng phục mai bóng phụ nâng tù rực tè xin đề kết chôn tương ốc nít. Đại công phụng tài thua ca tam đàn cao sai phát toa chinh bị phê nạ bằng tàu vên chỉ tí cổ rục nâng chỉ tí mẹ trời. Nhưng trong chú mô cháu sốc sợi bất chỉ sơ thân ạ tì đọc bí đề mọc bí xa là riêng về xa lãnh xa khá cho bà ẩm bờ. Ngay này phòng đây nên khi nhóm bất chỉ mình sẽ có đầy rịt riêng nâng sau mà nó dàn trái lên. Đã ai chiên chân cho một căn vẹn tị bây này vẹn lại sốt rồi bỏ cầm bí thị nạ bằng tàu vên. Tâm tâm nâng này phòng đây nên khi nhóm có bất chỉ mình sẽ có đầy rịt riêng nâng sau mà nó dàn trái lên có đôi chỉ kết dụ dàn thông thêng. Đã ai mình có tầm mình ổng côi nà tì nít đầm bây thư vừa cao vết nhé chật chạy đi đo từ lưu bật thiên bọt đọc đa của cúc tục nà át này đó là ô mũi. Đã ban lực làng thà ta ca riêng trong những cuộc đồng bình dịch cắm từ tụ bàn phò là ô vầy khác đo sẵn khủng chiệt. Để chứ này hai bà xin chỉ bục mai bông bóng có đôi chị tụ đặt test này kết chân tầng ốc nha. Bên chân ta lờ rụng nên khi nhóm xung thua ca control để còn tại trạch like, share ta lờ poster bỏ rụng nên khi nhóm. Bông tặng gốc ai rụng nên khi nhóm tốt là tầm rịa đầm nó linh thẳng lờ để rụng nên khi nhóm mình lấy sẵn có lệ ngô buồn xong ốc cùng. Chè, ở con ôn sẵn là ca nâng nông khuôn và chỉ mình tham bố mình tên khỏi này nông khuôn và nâng chẳng. Xong đó ôn mà đó xong bộ kiểu số bóng được đại cầu cần bát mua sự khởi ra sát trên sơ thân nạn thì đọc bế nơi vì xin lại bảng đường hãy đi thuộc vật chiều miền sự đầy rì rì dòng nó mình tên đại bán trên châu mà đó ở chung tiên bay này dạng lại số không cảm thấy nhận tàu về hãy thường ngày đá cứ khi nhóm là một bộ sát nó phải trên bọt muối đại lược làng thả ta ca riêng chừng nên cực cơ bình này chắc cảm nâng tôi tu bàm phá lộ vậy khác đó sẵn cùng và xong ba bọn phục mai bọn phục bình chất nơi cả bộ sài bọc nhóm xong chua con trơ lơ rụt nhóm đàn miên đầy dùng quá cho buồn bà xong ổ cùng chà ổ cùng phục xong hẹp kè nơi nông khuôn chà và chìa là ổ mình tên phục tầng pin nè anh chẳng bọn phục tôi sẽ chôn tầng ổ khí và có chứ sko qua tầng pin nè ấy thang qua chìa nổ nè chẳng xong bọn phục tầng ổ khí thua ca con trơ đo bụng quá để bọn phục ổ khí thua tài lạc cho xe cả lại toàn mùi nít đừng cho đúng comment lên tới chất bọn phục tầng pin nè phòng tài chà anh chẳng cả đo vẹn đai phục tầng pin nè thua ca bọn sai tên lưu bật thiền bọt bọt dưỡng ta ca nên chùm nhìn cấp cơ lô bật chạy cam từ tu ban phá là ổ về khác đo sẵn cùng chuyện chà anh chẳng xong anh chơi bọn và cả bọn sai môn và ổ cùng bóng ở bên trên bát dương là thằng anh ấy cứ ta ca riêng chúng nên cầu cầu mình được cắm nữa tụ ban phò lò và khác đó dùng cùng dương đang ai tha nó pê đai sơ sa nó sơ thằng nãy thì đọc pí bên chọc nơ chỉ vẫn là chiên hai chiên lái nó cứ ca chơi được chúng nên cho hai chiên lái cứ bật chiên sủng khán nè hai nó không bật tay cam chiên bao dương con đá cứ chúng nên đại dương trâu chơi được nó cứ co bên miền tràm nốt cứ tràm pê đai ngày nay kiếm xong cho luôn một bộ sai nó bật tiền bật mũi đai này dây tẹt tơ ông pí chúng nên cơ cơ bật để chỉ cam môn năng kiếm bộ sai nó bật tiền bật hàng lớp kiếm xong bằng hai nhà ok tha ta chấm nên cơ cơ để chỉ cam nó cứ kê riêng ông pí ở vậy chẳng chấm nên cơ cơ để chỉ cam nó cứ kê sắc xa ông pí sẽ tập cách tìm xa các cơ cơ này phun đá rồi co các thứ chấm nuôi như chị làm đám bay bò sải nằm trên bát ngày nay khi bà xong lược cho nằm bay chúng nó giang sầm khán cho một bò sải chạy trốn bằng ôn tận ốc nhé chỉ tin sầm đạp hai chúng nó tìm mua nước cơ cá chua bằng cán thân thêm nụ cá riêng là chúng nên cơm cơm bên này chỉ cam nắng cứ vô ao sơ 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 hở vào chưa nắng miền sầm mặt phía ai vô đăng chỉ tra từ lơ cá sắc xa đôi được khi mà đi rồi mình chẳng đôi chia cá riêng vô đăng bị cá này cơ cơm rồi co cá thua chúng nuôi chỉ làm chẳng thua phụ cọt nắng miền chúng này đăng chia chơi hay ai ăn được vào sầm mặt phía bọc cọt nắng ăn can để khang đam bay khai để chia thôn thiên một rốt đã ai cho rôn con ca co sang một tên chiếc bàn chương đăng hay tha một tên chiếc ai ạ vì vọt càng thể khá nó rơi dùm ra được bác cứ ở xoay từ lớn thông tin một lúc rồi bằng chương khá một đài hai ơi mới tiếp vào sân ba miên ả tra chùm nuôn là xa xa một sớ cho riêng là chùm niên cực cơm bình này chạy cám nâng trán cứ ai thơ ai xét thông tin một lúc đài chia nẹ chùm nuôn rơi co chia hạ cơn lập hiệp nâng cư mê chùm nôn tràn đã ách vô ai sẽ tự cây bọc tư cầm chia nâng mê mê ra lạp hiệp bằng bài chia sát tư chia và chia sát xì ổ và dương chẳng cư có ban bằng tô bằng đa sát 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 đây em bê chùm nên cực cơm bằng chìa cam ăn rạp chiệt chẳng vô ai sát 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 đại ban châu riêng nâng cư có ai mê sát mặt hiệp hay dương sát mặt hiệp bọc gọi đại mê nâng tư
áp vật nông dân công chết phòng đài hai chấm nói tí pê nó cứ ca bằng ca ca nghĩa chung dân công dân đang ngay tha chấm bùa sơ sàng sơ đại ba riêng chấm nên công cơm về nơi chấm cam ăn trại chiến nó cứ gọt ai miền sử mặt phiếp chia chia xa cơn đập phiếp rồi có chia nẹ chấm chia á chi và cam hay chẳng chẳng nó bê lại có thua á chi và cam được hương ái cứ quát ai trơ ca chùm rước trơ bọc lực đã thua ai quát nước ai bằng ca ca nghĩa chôn bọc lực hoặc ai chôn bạc thai từ đó quát từ đó bọc lực hoàng đài hay cả ta nữa vì cứ chia cả ta lịch cầu môi dạng sống khăn đã thua ai và chi chôn bao giờ nước cạp bằng thôi nơi ca chùm nã sốc thua ca nợ cài vật tệ hay môi bên tiết vì có chui ai cả ta chỉ phiêu bọc chỉ chôn vào giữa nước mình càng nghiệt vơ đài bằng bắt phiêu ca ốc mình càng nghiệt vơ phòng đài hay chúng nói tìm bay nước cơ ca thua ở vật tế chiếc nước mình bắt cơ nghe sơ tự cạch rừng mồm chẳng dương đăng ai thay cam chìa vật tế cam chìa vào giữa cơ chỉ vật tế mũi đài cầm bộng ai phục vọt chẳng dù vật chôn đài dô đăng ẩm phi chùm nên cơ cầm nơi chạy cam nước cơ dương trời ca tràn phòng đài chẳng hãy cơ nợ bê đài mình sơ sàng là sơ, có chạp ở rõm, có cho riêng dùm ninh cổng cổng bình nơi chạy cam ăn rãi chiếc cứ ai thua, ai có, cứ có những ai cho rung chùm mùi nơi rơi rơi thập bá đập bây co sang sẽ tự cách chiếc mùi đó rừng mồm sẽ tự cách chiếc mùi đó rừng mồm đã thua ai vật tế chiếc dương nâng khai thì chiếc vật tế mùi đã áp vật bán chạp rồi hạ hơi mùi bên tiếc cứ nơi tế đài cơ là bê đai miên chấm nuôn nẹ thua chấm nuôn cho cơ nẹ thua chìm cam tràn cư chấm nấu bôn chung ruột nấm cơ ban tràn phong đài đơn xa dương đăng ai ta chấm nấu bôn chung ruột cư ban dàng tràn bê làm pi nẹ thua chấm nuôn hay sở rộp chìm sở rộp màu vến cư ca thua chấm nuôn ca riêng chấm ninh cực trong bình nơi chì cam nấm cư viên bật chìm miên sở rạ sẵn khăn nà hồi viên bật chìm miên phá lộ mẹn tên đức đẹp nhầm ban bộ sài đức hàng lớn nấm cư miên chấm nạch thì mỗi cư ca bằng ca thông thiên mình nốt chấm nói tì bí cư ca bằng ca ca nghe đoàn giống cốt nâng chấm nói tì bây cư ca chui thua ai bạc cơ nhìn sự cạch đề cảm chiến nâng miên phía rừng mồm bạc xong ọc cùng chà ọc cốt ôn xong đạp ca bọ sai bóng sạp mơ tớ bật chìa miên át tầm này là ọ khả năng mình tên ọc chà chẳng cả đó vẹ ôn sẽ bách vô ca bọ sai bật tỏa tiệt chà vô tờ lọc chú khả năng xa chứ thông mấy nếu không có xông cổ rộp chùm rượp xua tạc đọc bóng đại cú gọi đồ chì tù rượt tết sinh nạc chôn bọc đoàn tiệt phòng đài nhưng tầng ọc nếp bận đăng hơi thả ca chơi rơ chùm nín sực xa nâng sực co vị chìa lai xâm bị cắt ta trong bách môi chấm nốt được chia chấm nón chấm nốt chất tết cắt xó là tập hiệu không cao bằng khai sắc sắc có đôi chết tầm rời ca tìm xa càng ngày phong đài vận tài tôi từ vậy bởi dân tặng ốc nia sắc còn lên tầm mơ bạn để bật không sống công dân sắp ngay dân khơi thao một chấm nến đài bên này dùng bóng phát cư khắc rong bình định trực tâm ăn rã chiệt một chấm nến này đài cư bật chìa miến phía bên này dùng khai bóng phát ta ở cả ta ở với khát tư đã chấm rừng ánh sắc này sắc khu vực cho khu vực sắc sắc nơi chấm nến mùi ní hỏi thật ta chấm nến mùi ní ba đo sẽ rã sầm khăn có đôi chế phó là ở với khát đo sầm khung chiệt nô để chế hát đầm bơi chế xa môi khăn ca cả lầm lấp nặng đặc tiên sẽ tệ thật đau dù vụ chôn tệm ớt ai mơ khơi bị côn nằm lại rồi bọc chùm nến cực rộng bình nạch cam ơn trả chiết hai cột đôi chị ca chai tóc tên nâng xâm nô xong kháng lớn nâng xong sắp tất lưng và thiên bắt đại ban lực làng thá ca riêng chùm nến cực rộng bình nạch cam tự tốt bác phá là bởi khá tất đau sống cùng chiết để chế hai tháng ngày nên tốt là nên khuyên xông chơ khuôn bồn là tiện lợi hay có bóng có chiếc sự khai phép chùm nốt bây chùm lệch sầm khán đài nâng ạ thạc thị bây ẩm bị côn nằm lại rồi bó chùm nến cực rộng bình nạch cảm đài tiện lợi hay có sầm khán tìm mùi nước cứ đó là ca ca nghĩa đó sơn lý sức đại tiêu tài bình chọc ca sức xà khi từng ốc nhé ban đăng hai tháng một năm nó bây đại bộ kết bản bản trọng ca sạc xa mà trong sạc xa tôi được dạng này hai bộ kết là bản to tôi ổn đồng sạc xa đời miết cô cùng đợt mỗi tháng nâng rộng băng tốc từ tốt ban ca nghiệp lõ nó bây đại bộ kế ban riêng trọng bản ta tận tâm nâng ni phòng đài miết sân thì sất môi chùm nguồn thông phụ quật và tổng nguyên sân thì sất môi chùm nguồn thông phụ quật có còn phong thể miết phòng bó chất nhàng khác đời cất thà về riêng trọng miết ca nghiệp vớ đời cất thà miết tìm xa ca nghiệp bản ta của bản trọng phòng đại thà cực ca nghiệp tự ngó cư sợ tài miết tìm xa ca nghiệp tôi giang đối chỉ dương tự ngó khí sạc rồi lấy đồng mơ bạ rịp bật sẵn cúm nế sạc tự bọt thầm mây này cứ dương khơi thà chùm nến cực rong bình nế chạc cam ơn trả chí cứ chùm nến mà đẹp bình nế dùng khăn bằng khuật bình tán nơi tại miền tìm xa ca nghe dạng tràn sẵn thức sẵn thóp sẵn rạp rộng chăm đó sẽ nế sạc tự ngó khí nế chô khuôn tại thừa cả
mình trăm tay phần nó một chùm liền nguyên lý đá có chuyện thông thường liền khả năng mình tên rồi thế nên ai ai sẵn sàng người sơ tình ớt nâng sức xa ẩm vô băng ở chế bảo ẩm phí thế này sẽ tự cách hệ rành vật thô cả cục rộng ở chi vật cám thì nếu kia có đôi chuyện test cho cứ sẵn sàng thể sức nực nóng thế này chùm liền cục rộng bình này cho tham ơn trạng chuyện nguyên lý đá đã xoay hai phép ní hai tự ban chuyện chùm liền nguyên lý mình tìm xa ca nghe chắc để ai có đôi lập cá nâng rôn trăm sơ ní sơ tình ớt nếp về bình chọc ca sức xa ai chô khuôn tự vừa cá hai viết có chiếc này mua thông ca chưa cũng đảm bảo bằng can lực phép ca nghĩa đó sơn lý sật phòng đài ưu tiêu hoa chạy sát đây dân tỉnh ốc nếp ban khởi hết thà vị trí sản CEO Master Club cứ chơi vị trí sản mỗi đài bằng đọc smart đấy có đôi chị bằng đọc sẽ hạ cơ lực phép đài bắt đầu từ lớn chùm niếng cục rong chùm niếng cục rong bình này chỉ cầm ăn trả chiếc đời vị trí sản ban thành nghĩa thà nập bê đã sơn sản lý sật lý sật tỉnh ốc nập bê đài bằng chọc ca sức xa cứ nằm miệng ca nghĩa thua cục rục nghĩa đài bạc thà đồng bốn chạm bị bây rồi 20 đô la lãng tử trong trầm lạc đi hai đại ai sao bằng chạy ban thà trầm liên cục trong bình lịch trăm ông đã chết cứ bật chế bật đo tìm xa ca nghĩa có đôi chế bật đo là các ca nghĩa đó sơn lý sật tràn sân thức sân thọc tràn mình tên nên ai tên là hai cô sống khăn tìm bí nó cứ dột đo ẩm bí ca thua chì vật cầm sơn lý sật mua trầm luôn thông đài riêng lời khăn này trầm liên cục trong bình lịch trăm ông đã chết cứ sật sân tà miên tầm nất có đôi chế cô bầm nóng trong khai chế mật cha chì vật cầm có đôi chế xa rất nhiều bè nạ cột các riêng trầm liên cục trong lịch trăm này hai ai thua ở chỉ một con rút rút dựa đăng căn thể chế bảo một ca chuyển đồ cơ tham một chùm niên nguyên ní nâng phức hát sức rút rút ở dựa đăng căn thể lợi lõn ẩm pí trích đấy cô ca nâng thiết sống khá sống tham xem xanh xâm rạp đầm nào cả chỉ một cảm nâng bê đại sơ bình chọc ca sức xá phụ kê ách hát ca nghiết vô xâm rạp phụ kê ách hát ca nghiết vô xâm rạp tự tụm ăn bọn bí xót và đôi chỉ chùm nạt đông xem xếch xâm rạp do tờ đầm nào cả chỉ một cảm rồi bọc phụ kê phòng đài mình trăm tay bằng nó Canada bật tê chết mua bộ bằng đại đa giá hạ cân chụp cháy hơi nó bật tê chết nó nằm bên cà đi chùm ràn mua là hai đồ vậy đại sao ta sẽ hạ cân tèm ôn lúc bằng cà đọc các ca nghe tự đo bởi chiếc bộ rốt xinh xinh đại khuyên ca nghe thuớ anh ai phụ quát rốt bạc chùm nộp trăm thái và trăm thái đồng bếp cục con chi bởi phiêu rồi bỏ quát cậu đời chỉ cửa ra tiền mùn hay sống cùng chiếc nâng miễn phép xong thị sốc đại sao tại căn nào bởi chiếc chốn miễn ca nghe thuớ miễn bạc chùm nộp hai ẩm bờ bài dùng mục xinh xinh nâng không sống cùng đời chỉ lùi chọc lòn tạm tí xa thì đã nặng cắt bẩn thôi phòng đài ưu tiêu họ chết đa đầy dịp đôi chỉ dân bằng đằng hay thà lục chạy má cứ chỉ ra hạ cơn mà nẹ đại chụp cháy hay rốt cuộc chết thật nặng rộp bó Alibaba của phòng đài nợ phê bà chụp bọn này cứ quạt miễn bọc cả lập đại thuốc ca nó trong rộng hôn có chùm nguồn mùi xanh mùi mơm rằm phí bọn rằm mùi rồi nè đại trong chùm nói này hơi đại ác sau mình chạy bàn thà ca nà tạp rợt tê chết mùi miễn ra hạ cơn chụp cháy xâm bố tất đáo ra hạ cơn chụp cháy nó con nàng ai bằng ca đạo ca ca nghiệp xem xanh xâm rạp chiếc bố rốt đại khuyên ca nghiệp thuốc phòng đài thế ai tên là hay co trong khói kết cứ tên là hay co sống khăn thịt bởi cứ bởi tê chiết miên ca đi chùm ràn bởi tê chiết mua cậu đôi chỉ sống công chiết mua miên ca đi chùm ràn tập bán cửa sài tờ lươn sẽ tự kết chiết chiếc thùng ca nào mà bởi tê chiết mua miên là chỉ có cậu đôi chỉ ra hạ cơn chỉ sang phụ quan ai bài ca độ xí thông tôi cái đây thông cái đây cứ ai rốt ra chùm nổ chung chiết ban đời xa tài đại sao tại quốc quạt bạn bong bong chân rọt lớp bình này từ tiện nút cứ từ tê chết ai cho mua lửa chạm ăn giả chiết đại sao tại mức chùm nến quốc quan bình này chạm ăn giả chiết cứ chiếm mức chùm nến mới đại bản đó mà đặt đây đó giải hạn cân cục rút ai viên ca rục xí chẳng non lành cài sọc được chia hai nửa bên đại dương vừa ca rục xí cài sọc dần ai phục hiện ra đây cô chỉ mới được bảo chỉ mới đây cô chỉ mới được bảo dương vừa ai ở kê đang bản thay ẩm pi từ tê chết bảo dương phòng đài xong ọc cồn chào con ôn từng pin nè để vừa ca bỏ sai ban nhạc là o mình tên là o được kia khang được kia chào chẳng buông còn biên sùng lúa môi trường lúa trong suốt thời gian ôn từng pin nè phòng đài mà những buông trong suốt mà những buông đưa ôn vậy the đã tôn thân trong những cục cồn để cho kém từng pin nè ban giờ với the trong những cục cồn để cho kém hiện sắc xa tên lơ sẽ tập kết hay là vật thô em xem gì chào chẳng buông trong suốt the ta trong những cục cồn để cho kém lắm viết sắc xa tên lâu với khác khảo bì hệ đành và thốt ngừng sẽ tập kết nâng hay là khả bị xe bó cho mình cục hồn để chạy cam nâng miền ở với khá chà xông ôn thua ca bỏ xoay chà khá nè chắc đau môn của bạn đấy chà đã xé bạn ở cùng bóng xâm rạp xâm nốt bóng xua tha ta khảo bì ca riêng cục rơn hệ đành và thốt sẽ tập kết nâng ta chùm nên cục rơn để chạy cam nâng cứ kê sắc xa lơ bài khá tiệt chẳng cứ tôi đẹp nhau và đẹp rộp chẳng cứ chừng ở trong nền cục rộng này chỉ cảm nó cứ dương bàn sắc xa tràn tôi lơ cả cục rộng tôi lơ kẹo này tôi lơ ở thần này kia bồn ta nâng thay tiết trời chạy đàm hơi lạc nạp xe nóng cứ nó bê đại dương bật chọc cả sắc xa nơi trong nền cục rộng này chỉ cảm nó cứ dương ở miền ở cả càng nghi tràn hơi có ai miền sẽ mà tập hiệp
លើពីសមត្ថលើពីដែលយើងរៀនជំនាញផ្សេងព្រោះនៅពេលដែលយើងរៀនជំនាញផ្សេងគឺយើងរៀនបានតែមួយមុខមួយទេប៉ុន្តែបើយើងរៀនជំនាញគ្រប់ក្រុមនៃកម្មគឺយើងរៀនបានច្រើនដូចខ្ញុំបានរៀបរាប់អញ្ចឹងមិនមែនខ្ញុំនិយាយបែបនេះគឺមានន័យថាជំនាញផ្សេងគឺវាមិនសំខាន់ទេគឺវាសំខាន់ដូចគ្នាប៉ុន្តែជំនាញហ្នឹងគឺវាជាផ្នែកមួយនៃសេដ្ឋកិច្ចជាតិយ៉ាងសំខាន់ បាទសូមអរគុណចាអូនអរគុណសម្រាប់ការឆ្លើយសំណួររបស់បងចាសូមអរគុណចំពោះសំណួររបស់បងបងបានចោទសួរសំណួរថាក្នុងជំនាញគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មហ្នឹងបើក្រៅពីខាងផ្នែកហិរញ្ញវត្ថុនិងសេដ្ឋកិច្ចតើក្នុងជំនាញគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មមានបង្រៀននៅមុខវិជ្ជារបស់ផ្នែកផ្សេងទៀតដែរឬទេចំពោះខាងមុខវិជ្ជាមុខជំនាញគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មហ្នឹងគឺផ្ដោតសំខាន់ទៅលើហិរញ្ញវត្ថុសេដ្ឋកិច្ច ការគ្រប់គ្រងអាជីវកម្មជាសំខាន់ហើយមួយវិញទៀតគឺធនាគារនិងទេសចរក្នុងជំនាញទាំងអស់នេះហើយគឺស្ថិតតែស្ថិតនៅក្នុងមុខជំនាញគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មព្រោះថាការគ្រប់គ្រងលក្ខណៈពិសេសរបស់មុខជំនាញគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មនេះហើយគឺពិតជាផ្ដល់លក្ខណៈពិសេសខ្លាំងមែនតើសម្រាប់សិស្សនិស្សិតព្រោះថាពួកគាត់អាចបង្កើតដោយផ្អែកទៅលើតិលហិកក៏សំខាន់3យ៉ាងដែលរូបនេះខ្ញុំបាន ពំនាំខាងលើអំបញ្ញមិញដែលទីមួយផ្ដោតការងារទៅដល់សិស្សនិស្សិតក្រុមនៅពេលដែលគាត់បញ្ចប់ការសិក្សាព្រោះថាមុខជំនាញមួយនេះគឺពិតជាធំទូលាយមែនទែនដែលផ្ដោតទៅលើកត្តាសំខាន់ៗជាច្រើនដែលមានទៅជាហិរញ្ញវត្ថុធនាគារទេសចរនានាដែលអាចនិយាយបានថារៀនជំនាញនេះមួយយើងទទួលបានពហុជំនាញគឺជំនាញផ្សេងៗដទៃទៀតជាច្រើនទីមួយទីពីរវិញទៀតគឺអាចឲ្យយើងយល់ដឹងអំពីការធ្វើអាជីវកម្មការរៀនជំនាញមួយនេះដែរអាចបណ្ដុះស្មារតីឲ្យស
Cha ôn là ô mẹn tên bông bà chìa bênh chất tên đằng cá sai xung lộ bọc ô từng bí nè. Anh chắc bông bà ôn tên ốc nít ai cầm bông tên đang tạch nạ ca lai mùi nít. Có ai cho chưa xung lộ một căn bình cực chôn dương từng bí nè phong đài. Lại bông bà ôn tên ốc nít có đoàn tài xa xe xung lộ tài lẹ nâng không còn mình kháng cá đóng. Nhưng khi ông nâng chất ra xung lộ nè lại khlâm khlâm mà thua ca cho xung một căn bình cực chôn dương từng bí nè. Cha đồng bói ở bông bà ôn tên ốc nít miên bây vì liếc nông ca xa xe comment. Anh chắc xôm anh đừng nhạc xa vẹn mới phát sân. Nó một chút đời, vì chiếc sản thàn CEO bông vắc này sật ai khai chìa bộ cơ lực bù cái, nẹ đất nôm bù cái, nẹ rốc xì bù cái, nâng khai khuôn chỉ nạ mình thang ngay nà cột. CEO Master Club bông vắc mà chai chìa vừa cắm, ai khai chìa nẹ đất nôm thu được cách cầm bùl. Thổ nia kì ai kê tê Eon Cambodia PLC, xà mạnh, rô ha, nghe y srùl. Thế này kia áp hi vọt cho nó bọt nâng cạc sĩ cầm, đảm bầy cạc sĩ có, nâng áp hi vọt sẽ tạc cách sân cùng. Nguồn sĩ thà, miên bầm ra chun sĩ vá, đó đã nâng bắt đầu bạc rõ hát toàn chật, bắt đầu chun nơi cầm cháy sạc xá, đòn lý sát, bòm tiàng bắt đầu lọc cả nghĩa chỉ trán con lành. Bó ra miên bần thaym, xông tẹt tông tạm lấy tù rơ sạp, xôn chất sắp rằm pí, rằm bầy rồi mập hay pí, xôn bạc sắp rằm bầy, xôn chất sắp, rằm bầy rồi mập hay pí, xôn bạc sắp rằm bầy. Grom hôn thân nằm bò chết thêm phèn, chìa chùm rớ, đằm bầy sáu hoa nập hiệp. Ladies and gentlemen, let's see our contestant of English speaking contest that they show their impression on our program. Can you introduce yourself? My name is Kang Sok Pravit, and yeah. I am a 12th grader from Prasi Sawat High School, and I'm from 12A2. Okay, then why did you decide to join an our program? Well, I decided to join the Netball Darwin program because I want to overcome my obstacle, a lot of which is stage frights is one of my obstacles. So I want and I also want to show the ability that most of my friends and I who have the same ability to show people that we have the ability to do something we love. So and also I want to meet new people and overcome my fear. You're one of the contestants who performed the round one, so you will surely go to the next round two. So what are your commitments? Yes. Well, after dealing with a formidable opponent, I have learned that there are a lot of people who have potential in a lot of ways,
And from and after passing to the second round, I am going to try harder, and I'm going to research, and I'm going to try all my best in order to pass to the next round. Can you briefly tell me about what did you learn from our program? The Net Montowin program is a very good program, to be honest, because first of all I learned that the program is all about encouraging youth to share their ability, to show their ability, and also to teach youth that youth are a very powerful source of developing the country. Okay, do you have any suggestion to the new generation that they are in grade 12? Yes, why should they join with Net Montowin program? I don't have much to say about this one, but I would like to encourage a lot of people, especially 12th grader, if you have the ability, if you think that you have the ability, and then don't be afraid to show your ability, because nobody can spot your ability in the dark. Only if you share it in the light, and then a lot of people can see it, and a lot of people will know nationally and internationally how good we are. Okay, thank you for sharing and joining with us on the Net Montowin program. Okay, ladies and gentlemen, we have three types of contestants. The first is Khmer speaking contestant, the second is English speaking contestant, and the last one for the outstanding student. And we provide all the opportunity for all the grad 12 students that they have their potential to show. Okay, thank you. On card mobile សាមញ្ញរហ័សងាយស្រួលខ្ញុំត្រូវការទុនបន្ថែមខ្ញុំចង់រៀបចំក្រៅឲ្យល្អជាងនេះខ្ញុំចង់ថែមស្រះមួយទៀតព្រោះមិនអាចពង្រីកអាជីវកម្មខ្ញុំបានតើអ្នកកំពុងត្រូវការដាំទុនពង្រីកអាជីវកម្មមែនទេឥឡូវនេះធនីគារអភិវឌ្ឍជនបទនិងកសិកម្មផ្ដល់ជូនឥណទានគាំទ្រសិប្បកម្មសហគ្រាសធុនតូចនិងមធ្យមជាមួយនឹងអត្រាការប្រាក់ត្រឹមតែ 5% ប៉ុណ្ណោះក្នុងមួយឆ្នាំកម្ចី 5,000 ដុល្លារការប្រាក់ត្រឹមតែ 21 ដុល្លារប៉ុណ្ណោះក្នុងមួយខែធនីគារអភិវឌ្ឍជនបទនិងកសិកម្មដើម្បីកសិករនិងអភិវឌ្ឍសេដ្ឋកិច្ចសង្គមបាទតឡប់មកជួបគ្នាសាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយចាជាមួយនឹងកម្មវិធីអ្នកបន្តវេនអញ្ចឹងពេលនេះផងដែរខ្ញុំក៏ឃើញសំណួរមួយផងដែរដែលពីបងអូនស្រីឈ្មោះផាន់ណាវីគាត់បានសួរថាតើការសិក្សាជំនាញគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មដែលមានតែការផ្ដោតជំនាញច្រើនមុខបែបនេះតើវាមានផលវិបាកដល់សិស្សនិស្សិតដែរឬទេតើសំណួរតើការសិក្សាជំនាញគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មដែលមានការផ្ដោតលើជំនាញច្រើនមុខបែបនេះតើវាអាចផ្ដល់ផលវិបាកដល់សិស្សនិស្សិតដែរឬទេចាអញ្ចឹងសូមឲ្យអូនសេពេជ្រធ្វើការបកស្រាយមុនចាសូមអរគុណចំពោះម្ចាស់សំណួរដែលបានចោទសួរថាតើការសិក្សាជំនាញគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មនេះដែលមានជំនាញច្រើនមុខនេះតើផ្ដល់ផលវិបាកដល់សិស្សនិស្សិតដែរឬទេសម្រាប់រូបនេះខ្ញុំផ្ទុះខ្ញុំនឹងគិតថាមិនផ្ដល់ផលវិបាកអ្វីដល់សិស្សនិស្សិតនោះទេព្រោះថាអ្វីដែលព្រោះថាទោះបីជំនាញទាំងអស់នោះមានដូចជាខាងគ្រប់គ្រងអាជីវកម្មហិរញ្ញវត្ថុធនាគារក៏ទេសចរណ៍នានាគឺវាមានលក្ខណៈប្រហាក់ប្រហែលគ្នាដែលអាចឲ្យសិស្សនិស្សិតងាយស្រួលចាប់យកក៏ដូចជាទទួលចំណេះដឹងនឹងបានហើយមួយវិញទៀតលើពីនេះទៅទៀតនោះ
Cả riêng chúng mình muốn đi đá nâng ác bắt đầu là các ca nghi nhận trang sinh thức sinh thuốc tất đó sau này sạch cục rụp. Rốt thà cả riêng sốt chúng mình cứ ăn dễ bàn thái cứ riêng trang mục vị trí. Trang mục vị trí đập bê đại dân riêng trang mục vị trí chẳng hát đập bê đại dân tranh thuốc cái viên nâng ác bắt đầu là các ca nghi trang đòi dư phòng đài xong mặt cùng. Chà, chẳng lo mình tên ông sắp nhạc xung lúa. Cả xua trả lại bởi nít, anh chẳng xong ai ôi đã xa mặt đó. Bạn ạ con bóng, hãy nâng xong ở con tự đoàn chạy xong nô. Nhóm cô ạ xơi khó phí dịp bệnh mà đài. Cả riêng chùm nít cực râm, cả riêng chùm nít cực râm này chỉ cảm nâng. Tô bây giờ riêng viên trả mốc trăm. Mên bần tác, cứ dương ai riêng viên bàn đó ở miền phòng bằng bài. Bàn chỉ nhóm ai hình thàn chẳng, bà xong bà dương riêng cứ trâu ta riêng tam chúng nó thì ngồi chật vào dương này chẳng ai ta dương miên chật mùi thả chào riêng riêng cứ dương nâng ai từ tu ba nâng là tập hợp lõ nước nông ca riêng này tu bây chi miên ổ bà xạ dân nàng ở đó cứ dương ai chùm nè về ban này đời xa ta dương nâng miên chùm nông chất nâng lên chùm nền nâng này hai chùm nọ dương đang ai tha ca riêng chùm nền ấy cứ viên miên xe tật gạch tiếp xa nó cứ viên miên tùm rời cạc phù chẳng cứ chia chùm cầm lăng mối chùm rung áo cốt nó căn tài trong riêng chùm nền nó từ tôi bàn chục chơi phòng đài bị pro cột đăng thác nó phải riêng chóc cứ cột ách miên càng nghệ vừa và xong ọc cơn chà ọc cơn ôn xong hẹp ca sai xong nối chẳng cậu bóng hậu khơi xong nối mới tiết đấy nhỉ đài xua bì chú múa vi sổ bàn cột bàn xua thế ta cua thơ dạng na đồng bay ở dù trốn chập ảo vọng cho lơ trùm nền cục lông bình đại trạc cam. Đã xa tại mấy nhóm ba hiệp hợp khả lời đồng pin nhẹ tha trùm nền cục hồn bình đại trạc cam bởi chiều bắt đo phò là o mình tên đo sẵn cùng chiếc chuối ban tròn và cao xã khẩn ban tròn chuối đo bởi tế chiếc ban tròn. Anh chăng ta cua thơ mấy cua thơ mấy tớ thua ở dù trốn chập ảo vọng cho lơ một trùm nền mùi nâng đấy thua mấy ai qua chăng liên một trùm nền mùi nâng. Chà, chẳng xong bộ giả sát với cả bỏ sai môn. Bạn ạ, xong ạ con bóng. Anh xong ạ con tự đào mà chả xong nô. Xong nô bàn xua tha. Hai tờ vết bàn chì xa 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 xa. Tạ hơi dương trời thua đầm đất đầm bây bình dô lại xa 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 xa. Bà dương nâng. Qua chạp ở rõm nơi lơ chùm nến. Cô cơm bình đại chạy càng. Chẳng chùm nói tìm mùi đầm bông. Họt nô cư dương trời bình dô đa cốt. Ở cốt vô đằng ông Pi chùm nền nâng ở căn tài chữ bạc. Tha chùm nền nâng kê trời riêng bạc mệt. Chùm nền nâng kê sắc xa thờ lừa bấy khá. Chắc nó Pi đại cốt vô chữ bạc Pi chùm nền nâng. Cứ thua ở cốt nâng miên tùm nộp chất. Đã chẳng riêng nâng chùm nền nâng. Hai mà chùm nền mùi vinh tiên nốt. Cứ bạp cơ ông Pi sẽ tự cách tìm xác. Này ca riêng một chìa nâng. Chắc nó Pi đại dương bình vô prap cột ở hai cột ai vô bàn trán cứ cột nâng ai chờ bận đo cùng nịch mối chẳng riêng là chùm nền nhân bài bạn xong ạ chà ôn chẳng đo về sạch bạch một đồng chà xong ạ con bóng cột đôi chì xong ạ con thật đồng mà chà xong nùa đại bàn thao xu thái ta thua đôi mặt đấy đồng bây chùm rừng tất chất ai sơ xa mực sớm mộng nghiệp mộng mơ chùm nền cực rộng bình nịch cảm ăn rạch chạy nguyên vậy đại tìm mua nó cứ bận đo smart đầy bận đo smart đầy nó cứ bắt đầu tới lỡ tha dương chỉ dương cứ dương chỉ nè cột cơm cột đôi chỉ dương chỉ mặt trà chỉ bậc cam dương trong ao sợi to cơm cột đôi chỉ tầm bèn sơn nổi xoay màu sắc xa ẩm pí chấm nến đại tiệt toang chấm mùi chỉ bậc cam dương cà pì pho là ó cột đôi chỉ phép nghi sưu này một vị chiếc cột đôi chỉ chấm nến mùi nến phong đài chấm này ti pí nó cứ đó cà pì thả vào gió này ca sắc xa chấm nến cột cơm bên này chỉ cam mùi nến đài luôn tha cana ta mà nước vô mà nước tôi đang phục lộ cái nào còn khơi vì ạ thạc rồi gió còn đôi chị con nằm lại rồi bó ở vầy mua còn đôi chị ôi tới hoa chạy xin đáy chìa một vị trí trong nền cực lông phần này chị cam mùi nị đài bởi xin chị con mơ khơi bị con nằm lại còn đôi chị ạ thạc rồi gió rồi bó trong nền mùi nị con nằm nghĩa chất rồi có bóng quài chất rồi bó con mong nghĩa mong mơ trong nền cực lông phần này chị cam ôi tới hoa để chạy xin đáy nhưng ai rạp con ẩm phí tiếp xa ca nghỉ tìm mùi đập bê tìm phí ẩm phí ca cực lông ở chị cảm tha ta dân riêng trong nền nâng dân ai bằng đó mà đọc đấy gọi đôi chị cùng lại rồi bỏ dân ai cực lông ẩm phí đập bê cực lông ở bên này chắc cắm còn ai chị cảm dân đôi mặt đất ai viên mình thiệp rồi luôn ai tìm bây nó cứ ẩm phí sống công chết mình ca đi chậm ra tha ca riêng trong nền cực lông bên này chắc cắm nên hai ai chui sống công chết đôi mình chắc chắc mùi chắc bì đề nên hai cứ chị cả ta đã ai thơ cực cầu bằng quái chắc rồi bỏ sơ sàng một xe ai quan nghiệp một mơ trong nền cơ quan bình đẳng cam nền vững sống ở cùng trẻ ơn sau mèo ca trả lời sủng nổ ban dạng có bỏ có bài bom bên chật trẻ trắng sủng nổ môi tiết xua bị khang bom phát tàu tại mặt đó trẻ bom trong xua the liên trong nền cơ quan bình đẳng cam đồng bay khai trên nhà hồ sĩ đồng bay khai trên xã cái này thở trẻ trong miên bộ cô môi trong nón bộ cô châu chay môi trong nón nơi khnông bạn địa bạn sục mai nhớ từ cỏ nó khè bật tay
quát ở ban hiền trong nền cục khổ mà chắc cam mê bốn tay quát ai khá cho trên nhà đốc xì mà nè ban dàng chốc cháy hai chốc cháy khăn tiệt ta mơ bị hai đầu vầy mời chồng mời chồng chà vô lên xong dù bóng chà anh chẳng xong ôn thông cả bỏ sai muốn chà xong ốc con trong phút xong dù bóng bóng đại ban cho xuất thá ta hai đầu vầy ban chế giá hạ kênh đại chốc cháy mua trong nguồn có màn ban trong cách trong nền cục khổ mà chắc cam tê hai đầu vầy quát từ tụi ban phép chốc cháy thật lời trong nền nguyên này cô bàn chạp phong đại thà rồi sân bờ dương mình ban riêng trong nền cơ quan bình đẳng cam tế dương từ anh quốc còn nhân chấp đam mà chi vật cam rồi bỏ bụi dương cứ chia đồng bộ nói cứ tăng tài miền phía rồi ăn rồi uống rồi anh để ban tham được tụ ban chụp chơi nụt tề vấn đề đấy sao tại trong cắt bắp bị sao chỉ tràn lơ tràn xa này cà bạc chơi từng on đi hơi đại chỉ hai thua ấy quất do đăng căn thì chấp làm pk thua chi vật cam tới thua ấy quất ban chụp chơi này ai vấn đề bờ tiếp theo tân lần dụ vật chốn còn đôi chỉ dụ vật sơ để quất ban trong cắt rồi còn riêng trong nền cơ quan bình đẳng cam từng on đi hơi rồi sân bờ quất miền cô cùng nát còn đôi chỉ bầm nón trong khai chỉ ra hạ cấn có đôi chỉ à chỉ một con nó bèn à cột nút được bèn để quạt bao à chỉ một cam rồi bỏ bụng quạt tới phe bà chơi rồi có phe sai thôn nằng miền phe rồi tịch phòng đài bật tiệp thiệp tương nằng ra hạ cấn đài bụng quạt mình bán trong cắt rồi có trong cắt vẽ sắc xa riêng số âm pí này chấm nến cơ quan bình cam ôi tiêu hoa chạy đại đây dân từng ông khai bàn đằng hai thà lục chạy mà lục chạy mà cứ chỉ ra hạ cấn mà nè đã chụp chơi khai một phớt đại dân ai này dễ bán thay chim hát thay bị phục lục hơi quát cứ chỉ tháp bình đặc bá Alibaba group phòng đài bình tay muốn nâng quát tụi ban chụp chơi muốn đi lại cứ quát trong cắt nữ phe bà chơi dạng tràn ạ này khang mình tên để thuê quát tơ tài trong bóc bông ở vậy group giang nâng không chỉ vật bình tay bình tay tôi thử quên bớt sân chiều quát ban trong cắt nâng quát ban vô cho bạn biết trong nền cơ quan bình đặc cam này hơi tiếp thuê quát ban chụp chơi có đôi chiếc khai chiếm hai giật thay của khổ lực đôi phê bạch bọn này phòng đài xong ọc quần chà ơn ọc quần sử dụng cá chai xử dụng bó bó chà anh chẳng xô mai bó rẻ xa mà đón đó bó xung lúc ban xô tha ta hay là với ban chia bộ cô môi chùm nuôn có lạc ban sắp xa bì chùm nền cơ quan bình đặc cam nông phong bần tay quát ai khai tư chiếc giả cơ quan rút để tự tố ban chụp chơi của chẳng chùm nói đài quạt ban từ tôi ban chụp chơi nó cứ nhung sông lực dọc một lối cứ nơi chúng nói tìm mùi cứ ca tăng chất bạc quạt chẳng bên đây tha ca được bây giờ dương thua vậy chẳng có đấy có đấy ca tăng chất từ cô cùng đất được bao nhiêu nó cứ việc sống khăn à nơi bây giờ dương bên chất mùi thả dương trong thua vía dương thua vía thua vấn đề cho cam nó đua mà đó cô dương nơi bên chất mùi chùm rôn ở dương nó ngơ lặng đang bày thưa ở chi vực cam môi nông phẳng bè thôi nam nộp bê đại quật thưa ở chi vực cam du tết cứ quật nông miền bập sáu nông miền chừng này đang vô đang pi sùng côn thà tá kê trơ ca nơi ở vây trơ ca nộp lật phao vây rồi coi tá kê trơ ca sẽ vác cam ở vây đang bày bầm rá chun tự đào nè trơ ca nó chẳng cứ quật ai giờ quật đã tiếp xung ban thà mình nô luôn nơi nó kê trời cả với chân quật ai bằng cao bên lắng đầm bay đầm rơi chết nó đầm bay đầm rơi tiếp xa rồi bao nhẹ pra thông đài bà xong bảo cùng chà ôn xong hẹo ca sai xong nổ bò bò là o tầm pin nè chà anh chân cả đau vẹn đại tư ôn tầm pin nè thơ ca xua kia mà nhẹ môi xong nứa chà anh chân xong chập đau ôn là xa muốn bà bòn xong xua tầm can ôn sẽ bệnh nhưng xong xua tơ sẽ bệnh tha nó bây đại dương nó ba riêng chúng mình cùng làm một đại chức cam nó ngay hỏi dương cùng mình xem mặt tập tiếp nó lơ chúng mình đang đại bản ta ta dương nó trâu mình chúng mình đang ở ngoài tiết bản thai nó lơ luôn trước làm bay co sang tới chia một nông nghiệp đại chia thôn thiên rồi bảo sùng công như tôi bật cả cha xong ông con chấm phu sùng nô rồi bỏ đại xa đại ban cha suy tha ta dương trâu bản thêm ở ngoài kha tiết chấm phu luôn trước làm bay kha chia thôn thiên mình nữ muối sản phẩm áp vào sản công đặc biệt bậc cao. Chà cây về ca sắc sa chấm nến có quan bình đặc cam muối này hơi đậm bay khai chiết thôn thiên mà nụ muối đặc biệt bậc cao nó cứ tim muối cứ ai từ lơ à tại chợ đồ bò dường bờ sân chè dường chỉ à chim bậc cao còn chỉ ra hạt cân bàn tay dường thưa bằng cách là chim cam muối đại mình sờ chụp bắp rứa cỏ miếng heo small trong chấm bùa thẹt thịt chôn lên té nó nừng ai thưa dường chỉ mà nụ mình nè đại mình ai khai chiết thôn thiên mà nụ sản phẩm áp vào sản công chiết tề để ai tim pi nó cứ ca tàng trận
đôi chị bạn đang hay thả ca riêng chủng nền cục rộng bản địch cam nâng cứ lo hay cứ mà nếu đã sớt sang nụ sớt đại riêng cục rộng bản địch cam phía chân cứ quạt mình cục bầm nón trong khai chế giả hạ cửa rồi có chị con này bè nạc cột bần tay nâng bè bảo sân chế quạt bác ạ chị bảo cam rồi bỏ cục quạt quạt chua phiếp rồi ạ rồi ô rồi có chút phiêng nâng không chỉ vừa bỏ cục quạt cứ tiêm tiền quạt mình ca tăng chất đầm bấy chiến chân chú thầm mục đầm bấy bằng cả chị bảo cam rồi bỏ cục quạt ai căn tài đa từ mục thèm tiền pro thang cana quạt khai chỉ mình lại để chụp chơi hay quạt có ai khai chúng mình đã bấm cắt ở các ca nghiệp xem xét thật đòi và chiếu phố rốt để mình càng nghiệp thuộc phẩm này trong ổng cùng. Chà ôn, bây chất đang chăm lại để có bạn chá lại á. Bà hãy ôn mình ấy chọn chạm bình thay em có đã chẳng xuống chơi. Chúng bình chất nâng chăm lại bảo vệ khám về tên, hồi đó phải sắp được rồi. Chà. Hãy nhau cả mình cầm nâng tích tuốt dơ mà bằng bình thay. Cứ nơi chúng nói tìm mùi nó cứ dơ nó trời tại mình cầm sở thoa và chi vẹn nó không khôn á. Ôi, bởi bà cọp, bởi phút thang, nơi bê đầy dương thua ca ở vấy mùi, nơi bê đầy dương châu thua ca, nơi tì nà cả đó, cứ dương thua ca, nơi không sạp bán được con, không dùng cùng một nụ. Chấm cứ sở thua nóng cứ chia việc, việc cứ chia play, rồi cô chia chùm hiên mũi, đại chiên từ một kế, ôi dương nóng, từ tu ban nơi play mũi đa dàng xong sọp. Vì có chia lời mũi xâm rạp chút bằng ca tầm nẹ tầm nướng. Rồi bỏ dương chìa mũi nâng xâm rạp chất chung với đứa có chìa nâng nẹ thua ca chìa mũi phong đại. Hơi chùm nói tìm bì nâng cư dương trâu tài dô đăng bì xâm cung chiệt chân cư. Để tâm tầm nướng này dô bái cư dương có trâu dô đăng mũi chùm nướng phong đại đạm bây thua ca nâng không xâm cung chiệt mũi đại thật nó cầm chấp bắt nơi sống cốm bàn bạc xong ổ côn. Chà ổ côn ồn. Anh chân cả đau vẹn xây bách thở chót xua xung nô tất cả ô dạ xa vầy. Chà ở vầy đại khâm chân chót xua tất đòi đại xa tha. Ta ca riêng chùm nến cực rộng bình đại trị cam nâng tựa bàn thò lỡ đo sống cốm cư rẽ xa bàn lực lăng bánh mến hơi. Ở vầy đại khâm chân chót chia xung nô ha. Ta dân cho riêng phim nhưng bắt đo thò lỡ đo sống cốm thêm rưu mua có dân riêng chọc hai tập dân bắt đo thò lỡ đo sống cốm. សូមអរគុណចា៎អរគុណសូមឆ្លើយនៅសំណួរទី2ជាពេចបានសួរថានៅពេលដែលយើងចូលរៀនជំនាញគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មភ្លាមតើយើងជួយសង្គមភ្លាមឬក៏ចាំតរៀនចប់អញ្ចឹងគឺខ្ញុំសូមឆ្លើយថានៅពេលដែលយើងបន្តការសិក្សាមិនត្រឹមតែយើងរៀនជំនាញគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មទេឲ្យតែយើងបានបន្តការសិក្សាគឺវាចូលរួមជាចំណែកមួយជួយដល់សង្គមឯងថាបានខ្ញុំហ៊ានថាដូច្នេះដោយសារតែនៅពេលដែលយើងបានចូលសិក្សា គឺយើងនឹងមានចំណេះដឹងនឹងអាចខ្លាយទៅជាធនធានមនុស្សមួយរូបដែលជាតម្រូវការជួយទៅដល់សេដ្ឋកិច្ចជាតិផងដែរហើយនៅពេលដែលយើងរៀនចប់នឹងវារឹតតែជាផ្លូវមួយយ៉ាងសំខាន់ទៀតឯងក្នុងការចូលរួមសកម្មការចូលរួមកសាងមនុស្សជាតិដោយសារតែយើងមានសមត្ថភាពគ្រប់គ្រាន់យើងអាចខ្លាយទៅជាសហគ្រិនភាពមួយរូបដែលអាចបង្កើតការងារជួយប្រជាពលរដ្ឋហើយអាច ផ្ដល់ចំណូលពន្ធដែលយើងធ្វើអាជីវកម្មនោះជូនរដ្ឋថែមទៀតបាទសូមអរគុណចាអរគុណអូនអូនសិបពេកពេញចិត្តនឹងការឆ្លើយរបស់គាត់អត់ហើយតើអូនមានអីចង់ចាក់បំពេញបន្ថែមទៅលើគាត់ដែរចំពោះចំណាយរបស់រក្សាគឺខ្ញុំពិតជាពេញចិត្តមែនតើដែលរហូត ដល់ទៅ80%អីណោះដើម្បីចាក់បំពេញបន្ថែមទៅលើចំណាយរបស់រក្សាចំពោះរូបនាងខ្ញុំផ្លុករូបនាងខ្ញុំផ្ទុយនាងខ្ញុំគិតថាការបើយើងចូលរៀនដំបូងហើយគឺវាគឺជាផ្នែកមួយដែលជួយដល់សង្គមខ្លាំងបំផុតហើយដោយបែបដោយបានរក្សាបានលើកឡើងបាញ់មានអញ្ចឹងគឺថាការណាដែលសិស្សសានុសិស្សបន្តការសិក្សារបស់ខ្លួនគឺប្រៀបដូចជាទទួលចំណេះដឹងបណ្ដុះខ្លួននិងដកខាត់សំលៀងខ្លួនឯងឲ្យខ្លាចជាធនធានមនុស្សម្នាក់ដើម្បីអភិវឌ្ឍសង្
bông ai đó khát bụng quất đài đó khát bụng quất ai khai chiến ra hạ trâm nẹ nghiệp bè nà quất đài ác rốt đã chùm nối chung chết bắn dẫn chân ăn sửng thức sửng thuốc phòng đài xôm ọc cùn chà ọc cùn ôn tổng pin nẹ anh chân cả đo bê đo vẹ đài ôn tổng pin nẹ thờ ca sử dụng dịch ở đây từ lời bật thiền bọt bao giớ ta ca điên chùm nín cục rôn bật nẹ chạy kém tụ tụ ban phò lò về khát đo xong cùn chết chà chân xôm ôn thua ca bọt sách nẹ nam môn cả bàn đài chẳng là ăn tiếp ai như thế môn cha sau đó chỉ luôn móc cá riêng riêng chấm nén cũng không cần để chấm bớt chỉ bắt đầu này đo sủng cung chiết để tẹt tông tận là hơi có sủng khăn bây giờ để lúc nén khiêm bàn bom nón cọt đôi chỉ nón chun tận đo dù vật chân tiếng ao khné ai yết đâm pí con làm lại được bom một chiếc cung chấm nén
ផ្នែកចកម្មអន្តរជាតិនេះដល់សង្គមជាតិដែលទីមួយនោះគឺផ្ដល់ឱកាសការងារដល់សិស្សនិស្សិតដែលទើបតែបញ្ចប់ការសិក្សាយើងដឹងហើយថាសិស្សនិស្សិតដែលទើបបញ្ចប់ការសិក្សាគឺគាត់ចង់បានការងារដែលល្អប៉ុន្តែមុខវិជ្ជាជំនាញមុខវិជ្ជាមួយនេះគឺពិតជាមានទីផ្សារការងារធំទូលាយសម្រាប់ផ្ដល់ឱកាសដល់សិស្សនិស្សិតគ្រប់រូបរីឯទី2នោះគឺយល់ដល់អំពីការធ្វើអាជីវកម្មការធ្វើអាជីវកម្មមួយគឺទាមទារឲ្យមានការបទពិសោធន៍ក៏ដូចជ
បរាជ័យរីឯទី3នោះគឺធ្វើឲ្យសង្គមជាតិមានការរីកចម្រើនកាលណាតាសិស្សសានុសិស្សក៏និស្សិតរបស់ខ្លួនយល់ដឹងកាន់តែច្បាស់អំពីការធ្វើអាជីវកម្មនោះគាត់នៅខ្លះជាសហគ្រិនហើយគាត់អាចរកប្រាក់ចំណូលជួនរត់បានយ៉ាងច្រើនអត់ណែដូច្នេះជារួមមកក្នុងនាមយើងជាសិស្សសានុសិស្សក៏ដូចជានិស្សិតទាំងអស់គ្នាគួរណាតែចូលខ្លួនមកងាកមកមើលជំនាញគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មអន្តរជាតិព្រោះថាវាពិតជាផ្ដល់សារៈសំខាន់ខ្លាំងមែនទែនទៅដល់សង្គមជាតិសូមអរគុណចាអរគុណអូនអញ្ចឹងក៏ដល់វគ្គសិក្សាធ្វើការសរុបសេចក្តីចាបាទបាទសូមសរុបសេចក្តីនៃប្រធានបទនេះឡើងវិញការរៀនជំនាញគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មហ្នឹងគឺមានសារៈសំខាន់សម្រាប់សង្គមយើងខ្លាំងណាស់គឺវាអាចជួយបង្កើតធនធានមនុស្សឲ្យប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងពីព្រោះកាលណានៅពេលដែលមានធនធានមនុស្សខ្លាំងគឺសេដ្ឋកិច្ចរបស់ប្រទេសកម្ពុជាយើងក៏រឹងមាំផងដែរហើយវាក៏អាចជួយបង្កើតការងារជាច្រើនទៅដល់មនុស្សដែលរស់នៅក្នុងសង្គមហើយការរៀនជំនាញគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មហ្នឹងគឺវាមានសារៈសំខាន់ណាស់ហើយដោយអាចជួយបណ្ដុះសិស្សានុសិស្សហ្នឹងឲ្យខ្លាចទៅជាសហគ្រិនភាពមួយរូបនៅថ្ងៃអនាគតដ៏មានប្រសិទ្ធភាពហើយក្រសួងអប់រំយុវជននិងកីឡារបស់យើងក៏គាត់បានឃើញពីគុណតម្លៃរបស់សហគ្រិនភាពនេះហើយទើបគាត់បានជ្រៀតបញ្ចូលនៅកម្មវិធីសិក្សាការយល់ដឹងអំពីសហគ្រិនភាពនិងការធ្វើធុរកិច្ចមកឲ្យសិស្សានុសិស្សនៅវិទ្យាល័យនឹងបានសិក្សារៀនសូត្រដើម្បីឲ្យគាត់នឹងមានមូលដ្ឋានគ្រឹះដើម្បីឈានចូលទៅការរៀនជំនាញគ្រប់គ្រងពាណិជ្ជកម្មអន្តរជាតិផងដែរបាទសូមអរគុណចាអរគុណអូនទាំងពីរនាក់ចាឥឡូវនេះក៏កម្មវិធីរបស់យើងក៏ចិត្តដល់ទីបញ្ចប់ផងដែរហើយក៏សូមអរគុណដល់បងអូនទាំងពីរនាក់ដែលធ្វើការបកស្រាយបានយ៉ាងល្អប្រសើរមែនទែនបងពេញចិត្តអញ្ចឹងក៏អរគុណដល់បងប្អូនទស្សនិកជនទាំងអស់គ្នាដែលធ្វើការតាមដានទស្សនាកម្មវិធីមួយនេះតាំងពីដើមរហូតក៏ដល់ចិត្តចប់ហើយក៏មិនភ្លេចដែរអរគុណដល់ម្ចាស់ឧបត្ថម្ភកម្មវិធីសូមថ្លែងអំណរគុណដល់វិទ្យាស្ថាន CEO និង CEO Master Club ដែលបានគាំទ្រយ៉ាងពេញទំហឹងដល់កម្មវិធីអ្នកបន្តវេន Learn Online Cambodia គឺជាទីផ្សារអប់រំបង្រៀននិងរៀនតាមអនឡាញដែលមានភាពងាយស្រួលជាងគេនៅកម្ពុជានឹងជួយប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាឲ្យទទួលបាននូវភាពជោគជ័យសេចក្តីសុខសេចក្តីរីកចម្រើនបានលឿនដើម្បីចូលរួមចំណែកអភិវឌ្ឍប្រទេសកម្ពុជាឲ្យក្លាយទៅជាប្រទេសអ្នកមានបានឆាប់រហ័ស Learn Online Cambodia ធ្វើឲ្យជីវិតរបស់អ្នកកាន់តែជោគជ័យចា៎អញ្ចឹងបងប្អូនអរគ្នាក៏យើងក៏ដល់ពេលបញ្ចប់ផងដែរអញ្ចឹងសូមអរគុណបងប្អូនទាំងអស់គ្នាដែលធ្វើការតាមដានទស្សនាកម្មវិធីមួយនេះហើយក៏សូមអត់អោនៅភ័យទោសរាល់កំហុសកុសកងឬខ្វះខាតកន្លែងណាមួយអញ្ចឹងបងប្អូនអរគ្នាសូមទូចាំការតាមដានទស្សនាកម្មវិធីតជាមួយនឹងភេកអ្នកបន្តវេននៅសប្តាហ៍ក្រោយតាមពេលវេលានិងម៉ោងដដែលសូមអរគុណសូមគោរពជំរាបលាការបង្ហាញសមត្ថភាពទេពកោសលភាពក្លាហានរបស់យុវជនដ៏ធំបំផុតនៅទូទាំងប្រទេសកម្មវិធីប្រកួតប្រជែងយុវជនអ្នកបន្តវេនសិស្សថ្នាក់ទី12ទូទាំងប្រទេសរដូវកាលទី3ឆ្នាំ2020សូមអញ្ជើញបងប្អូនយុវជនសិស្សថ្នាក់ទី12ចូលរួមប្រកួតប្រជែងសមត្ថភាពលើវិញ្ញាសាប្រឡងជ្រើសរើសសិស្សពូកែថ្នាក់ទី12ទូទាំងប្រទេសវិញ្ញាសាជជែកដេញដោលជាសាធារណៈជាភាសាខ្មែរនិងវិញ្ញាសាជជែកដេញដោលជាសាធារណៈជាភាសាអង់គ្លេសដែលមានផ្សាយផ្ទាល់ពីថ្ងៃច័ន្ទដល់ថ្ងៃព្រហស្បតិ៍ចាប់ពីម៉ោង 12:30 នាទីដល់ម៉ោង 1:30 នាទីរសៀលក្នុង Facebook Page អ្នកបន្តវេនរង្វាន់ធំសម្រាប់ម្ចាស់ជ័យលាភីទាំងអស់រួមមានម៉ូតូកុំព្យូទ័រនិងអាហារូបករណ៍ស្មើនឹងទឹកប្រាក់ជាង158លានរៀលដាក់ពាក្យចូលរួមប្រកួតប្រជែងឥឡូវនេះតាមទូរស័ព្ទលេខ023ការ៉េ6 555 086 608 389 011 643 036កម្មវិធីនេះសហការរៀបចំដោយ
វិទ្យាស្ថាន CEO និង CEO Master Club ឧបត្ថម្ភធំដោយធនាគារឯកទេស Aeon Cambodia PLC សហការឧបត្ថម្ភដោយធនាគារអភិវឌ្ឍជនបទក្រុមហ៊ុន Campaign ឆ្នាំពណ៌ជាតិតបវិញប៉ັດជាមានសារៈសំខាន់ដល់សិស្សទី12ខ្លាំងណាស់ព្រោះថានៅលើវិញ្ញាសានីមួយៗក្នុងការប្រកួតប្រជែងសិស្សសង្កតែជាវិញ្ញាសាតាក់ទងទៅនឹងបញ្ហាចំណល់របស់សិស្សទី12ក្នុងការស្រាយនឹងបញ្ហាប្រកួតប្រជែងគ្នាដើម្បីផ្ដល់នូវភាពងាយស្រួលដល់សិស្សទី12គ្រប់រូបហើយចំណុចសំខាន់មួយទៀតដែលកម្មវិធីអ្នកបន្តវិញផ្ដល់ឲ្យសិស្សទី12គ្រប់រូបនោះគឺសេចក្តីក្លាហានក្នុងការប្រកួតប្រជែង Wow They got an English speaking competition so it hooked me It inspired me and I was so interested in joining the competition, so I registered into the Net Won Taw Win program. I have no confidence that I am going to become the champion. I even tell my parents that, Mom, if I'm not gonna make it, please forgive me. But I never consider myself as a champion. I always consider myself as a learner because the further I reach, the more knowledge I can get. បងប្អូនគាត់គាត់លើកយ៉ាងល្អណាស់គាត់ថាមិនសង្ឃឹមថាចូលរួមកម្មវិធីនឹងទទួលបានឆាំភៀនទេប៉ុន្តែជា learning ជាការរៀនអានោះគឺល្អមែនទេឃើញបងប្អូនខំប្រឹងរៀនសូត្របងប្អូនមានឱកាសដែលពីមុនមកពិបាកណាស់ក្នុងការស្វែងរកអាហារូបករណ៍ថ្ងៃនេះគាត់ថាឃើញអបជាស្ថានផ្ដល់អាហារូបករណ៍អ្នកជ័យលីភីមានទំហំទឹកប្រាក់រហូតដល់28លាន4ឆ្នាំហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំឃើញក្មេងៗច្រើនហើយខ្ញុំចង់បញ្ជាក់មួយទៀតមោទនភាពបច្ចុប្បន្នរបស់ខ្ញុំមួយជាងសិង្ហបុរីជាងអាស៊ីជាងបណ្ដាប្រទេសផ្សេងៗខ្ញុំមកខ្លាចនិយាយរឿងថាមោទនភាពថាសិង្ហបុរីល្អជាងយើងខ្លាចនិយាយសិង្ហបុរីគឺក្មេងយើងច្រើនជាងអញ្ចឹងហ្នឹងហើយជាទំពាំងស្នងរស្មីជាកម្លាំងស្នូលមួយដើម្បីជួយប្រទេសជាតិយើងហើយខ្ញុំឃើញថាពួកគាត់ពិតជាមានការផ្លាស់ប្រែធំមែនទែនហើយខ្ញុំពិតជាមានសេចក្តីសង្ឃឹមរីករាយដែលឃើញការលូតលាស់របស់គាត់ហើយខ្ញុំតែងតែមានសេចក្តីសង្ឃឹមថាពួកគាត់គឺជាអនាគតនៃអ្នកដឹកនាំទាំងក្នុងវិស័យឯកជនក៏អាចដូចជាក្នុងវិស័យរាជរដ្ឋាភិបាលនៅពេលអនាគតទៅតាមគោលបំណងរបស់គាត់រៀបរៀងខ្លួនកម្មវិធីបន្តវេនក៏ជាកម្មវិធីមួយដើម្បីតបជាប់ពីបងប្អូនដែលនៅថ្នាក់ទី12ចាំបងប្អូនដែលនៅថ្នាក់ទី12នេះគឺយើងចាប់ផ្ដើមផ្សារភ្ជាប់គ្នាឲ្យហើយដើម្បីឲ្យបងប្អូនបានស្គាល់ពីវិជាស្ថាន CEO ក៏ដូចជាបានស្គាល់ពីស្ថានភាពនិងបរិយាកាសធុរកិច្ចព្រោះកន្លងមកបងប្អូនអាចមានទស្សនវិស័យមានគោលដៅត្រឹមតែថារៀនហើយនឹងធ្វើការអ្វីមួយដើម្បីបានប្រាក់ចំណូលចឹងឲ្យតែបានរៀនហើយបានធ្វើការងារអ្វីមួយធ្វើប្រាក់ចំណូលគឺចប់ភាគច្រើនជាធម្មតាគឺយើងឃើញចឹងក៏ប៉ុន្តែវិជាសាន CEO ចង់ឲ្យបងឃើញទៅមកកម្រិតទៀតទៅជ្រុងមួយទៀតថាបងប្អូនមិនអាចណាមិនមែនមានឱកាសត្រឹមតែធ្វើការនោះទេតែបងប្អូនអាចមានឱកាសខ្លាយទៅជាអ្នកដឹកនាំធុរកិច្ចនៅក្នុងវិស័យឯកជនខ្លាយទៅជាសហគ្រិនខ្លាយទៅជាម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនជាម្ចាស់សហគ្រាសដែលចូលរួមចំណែកអភិវឌ្ឍប្រទេសជាតិយើងបានច្រើនតាមរយៈការបង្កើតផលិតផលសេវាកម្មថ្មីថ្មីតាមរយៈការបង្កើតការងារឲ្យប្រជាពលរដ្ឋធ្វើដើម្បីកាត់បន្ថយចំណាកស្រុកហើយតាមរយៈការក្លាយទៅជាទីកន្លែងដែលបណ្ដុះមនុស្សឲ្យបានកាន់តែច្រើននៅកន្លែងការងារនិងចូលរួមចំណែកនៅក្នុងការបង្កើនចំនួនជួនរដ្ឋតាមរយៈការបងពន្ធនិងជាម្ចាស់ស្រុកដែលជាចាក់ឫសចាក់គល់នៅក្នុងសេដ្ឋកិច្ចដល់រងមមរបស់ប្រទេសកម្ពុជារបស់យើងថ្ងៃនេះស្ដាប់បងបារាក៏ដូចបងវិធូទៅគឺពេញចិត្តមែនទែនគឺការកសាងធនធានមនុស្សកម្ពុជាបើគេហៅថាដូនតាពូជពងអាហ្សែនណាអាជេណេទិកយើងខ្លាំងដែរធ្វើអង្គរគ្រប់គ្រងប្រទេសមកតំបន់នេះយើងអាចត្រឡប់នាំគ្នាទៅមើលប្រវត្តិសាស្ត្រវិញពូជខ្មែរមែនធម្មតាទេហើយខ្ញុំដិតដាមនឹងជឿជាក់ថារឿងបដោះបដាលរឿងអប់រំនេះគឺសំខាន់ហើយមិញហ្នឹងជ័យលាភីទាំងពីរនាក់សិតទៅមកពីម្ពឹងតែស្ដាប់ថាការប្រកួតហ្នឹងប្រកួតទូទាំងប្រទេសអេអ្នកម្ពឹងខ្ញុំខ្លាំងណាប៉ុន្តែអ្នកភ្នំពេញសូមប្រយ័ត្នឆ
năm khối thay toàn trường biên này cho ông và giá nhạc khai cái thơ si vinh chẳng cái nông niêm chưa đồng nàng riêng trình phân bình cái đôi chưa đồng nàng ơi xã phiếp xã bọn dụng chân cao mà chia riêng trình phân bình khi năm bát ngày ní miền ta muối tức cứ thà rộng hợp xa bái riêng mạnh tên hơi xông ọp ọ xa tô chung vua chơi liệp hi và ôn bọc ôn xa rây chẳng phí nét hơi nâng xông ọp ọ xa tô nơi ở bây giờ thàn CEO đôi chìa CEO Master Club đẹp ban tựa tùa chụp chơi nông ca nghĩa hơi có xông chun po hơi ở bây giờ thàn CEO căn để chụp chơi thay một tiên hơi có đôi chìa xông ngoài cổng hôn đại cụ thằng ọc chô rùm xa ca chùi hơi không niêm nhóm tôi có đôi chìa kẻ nhu tha có đôi chìa xuống ca nghe đồng đồng nào biết nơi tại châu rùm côn trô rõ ràng cảm hiếp bọc dưới sàn phí ố khăn ông ca chứa rơ bài cửa chôn của đôi chìa chứa rơ nẹ đại miền sản mặt hiếp của đôi chìa ca và đồng đá thôn thiên một nút nó cam bởi chìa đồng bấy châu rùm côn trô đó vì sai xa cam của đôi chìa ca đựng nôm và bỏ rỉ ra thờ ba cam chìa. Đảm bảo công ai khó khăn rõ bỏ đềm miễn thamay bảo gọp đai châm nét đấng vì càng vị thị nhạc bằng tàu vên. Xong chốt tư căn phách nhạc bằng tàu vên rồi ăn vọt tạm vị thị kháng cọng. Xong rạp tù lửa sạp đáy, xong chốt like, rồi dọc viện follow viên, chơi được viện cipher. Nỗ lực nét nâng tư tư ban bỏ đềm miễn nâng châm nét đấng thamay chỉ tràn bốn kế nâng nâng notification rồi bỏ lúc nét. Xong rạp nâng nâng công chú tớ, xong chốt lửa bật tông like, bằng tỏ mau chốt viện follow viên, rồi chơi được viện cipher chỉ cá sạch.